Si virun allem ganz houfreg iwwer mäin Comité. Et ass e ganz dynamesche Comité, dee sech zesummesetzt aus méi erfuerene Politikerinnen a méi neie Politikerinnen, déi verschidden Interessegebidder hunn an déi als Dénominateur commun hunn, dass se eng ganz dynamesch Equipe sinn, dass se sech politesch engagéieren a wierklech Loscht hunn, Politik ze maachen. An dat gesäit een och, dat huet een d'lescht Joer gesinn an der Wahlcampagne an dat wäert een och dëst Joer gesinn. Jo, wat sinn elo déi politesch Dossieren, déi Der prioritär eben traitéiert hutt an och elo an Zukunft wäert traitéieren? Jo, d'lescht Joer hate mer jo Pressekonferenzen a Pressecommuniquéë gemaach zu, mir hunn de Bilan gemaach zu Gambia, mir hu Communiquéë gemaach zu de Quoten. Dir wësst, d'ADR ass géint d'Quoten, d'ADR-Frae schwätze sech ganz decidéiert géint d'Fraequoten aus, well mir fannen, dass Fraequoten denigrant sinn par rapport zu de Fraen an dass et ongerecht ass, dass wierklech just soll d'Capacitéit an den Intérêt zielen an net wéi engem Geschlecht een ugehéiert. Dann hu mer och e Communiqué gemaach iwwer haislech Gewalt. Och do gëtt et ganz vill falsch Informatiounen an et gëtt net all deene Leit gehollef, deene muss gehollef ginn, notamment net de Männer. Wa mer elo no vir kucken, wat hu mer eis fir dëst Joer virgeholl? Majo, elo stinn natierlech d'Europawahlen un. Mir beschäftegen eis intensiv mat Europa, mee mir hunn awer och ganz uewen op eisem Fändel selbstverständlech den Ëmweltschutz, och den Déiereschutz. Den Déiereschutz, Dir wësst, d'ADR ass déi Partei, déi eng Proposition de loi d'lescht Joer hannerluecht huet, virun der grousser Vakanz, fir datt d'Déier an der Constitutioun net méi als Saach, mee als Liewewiese consideréiert gëtt. An dat hätt kënne ganz einfach schonn elo an der leschter Sitzung vun der Chamber an d'Verfassung agesat ginn, esou wéi d'Gesetz dat virgesäit. Mee rout, blo, gréng an csv, deene war dat awer net esou wichteg. Si hunn dat einfach si gelooss a wäerten eis dat da probéieren als Leckerli souzesoen ze verkafen d'nächst Joer oder d'iwwernächst Joer, wa se da mat hirer, hirem Referendum iwwer d'Verfassung wäerte kommen. Des Weidere sinn natierlech déi Theme Famill, d'Kanner, d'Kannerrechter ganz uewen op der Lee vun eiser wäertekonservativer Partei, der adr.